Oke John, balik lagi di channel Garasi Bisi Tua. Di video ini gue bakal mereview salah satu unit keluaran dari Honda, yaitu Honda New City tahun 2003 bertransmisi manual. City ini banyak generasinya ya, dari tahun 96 sampai tahun mudanya, sampai tahun-tahun sekarang pun kayaknya ada ya. Dimulai dari City Pesona, City Z, New City, dan banyak lagi sampai tahun muda ini. Cuma yang gua seneng ini dari City itu sosoknya, tampilan luarnya, tampilan bodinya itu kelihatannya nggak ngebosenin. Mau bikin gaya OM, bikin stand segala macem, itu dia masih enak dilihatnya. Gue demen itu karena ya itu, mobilnya bener-bener mau dia apain aja gayanya tetap enak gitu. Terus cara harganya juga relatif murah. Kita dapat juga mungkin bisa dari yang tuanya aja ya, dari harga 25 sampai 30 pun kita bisa dapetin City Pesona itu. Tapi kalau buat yang City Z-nya di atas itu 30 sampai 50 bahkan, dan New City-nya itu dari 50 sampai 70 bahkan lebih gitu. Tergantung kondisi dan harganya itu sendiri, owners penjualnya itu sendiri. Jadi mobil City ini buat kalangan wanita pun masih pantas. Laki-laki sih jangan ditanya, retro aja dia pantas aja, karena retro itu kan butuh skill yang luar biasa. Kalau wanita oke, wanita bisa, cuma kayaknya kurang worth it aja. Kalau laki-laki kan itu kan mobil belum power steering, bahkan koplingnya pun ada yang berat, remnya ada yang bagel segala macam deh. Cuma kalau buat City ini masih worth it lah kalau buat wanita. Kita simak yuk bagian luar yuk. Jangan di skip ya, tonton terus sampai selesai dan jangan lupa di subscribe, oke? Oke, ini gue di depan Honda New City-nya. Ini bagian depannya. Lampunya ini ya, ini Scotland aja. Cuma nggak betah gue, nanti juga mau gue copot sih. Karena gue lebih suka putih aja, originalnya dia. Nah, ini grillnya hampir mirip kayak Honda Jazz. Monyongnya, mesinnya juga sama, hampir sama, bener-bener sama lah sama Honda Jazz. Kita lihat bagian sampingnya yuk. Ini sampingnya. Mobilnya nggak terlalu panjang, simple, elegan, masih cukup worth it, nice. Lihat belakangnya yuk. Ini bagian belakang Honda New City-nya. Kelihatannya asik ya. Mobil-mobil tahun 2000-an ini masih worth it, dilihatnya masih elegan, manis, bener-bener mewah kelihatannya. Untuk Jepangan ini cukup. Kalau kata gue model-model kayak gini untuk Jepang cukup, karena it's okay. Ini barang di bawah, ibaratnya di bawah 100 juta yang masih bisa layak gitu. Jadi yang udah gue dapat ini mobilnya udah nggak standar ya, dari velg dan warnanya aslinya nggak seperti ini. Ini udah siraman kedua dan velgnya juga udah ganti gua sama adapter baut 5, yaitu velg OM Mercy. Kalau yang lainnya aksesoris aja sih, masih ada enaknya knalpot. Ini mufflernya nih, mau ganti racing, free flow, jadi suaranya agak berisik. Mana lagi ya? Nggak ada sih, jadi cukup paling yang perubahan dari sisi keluarnya hanya di velg dan si warnanya aja, dan ini knalpotnya, mufflernya aja. Selebihnya kita lihat dalamnya yuk.
Nah, oke, gue udah dalam interiornya City ini. Bener-bener kalau kata gue ini mobil mirip dengan Honda Jazz yang generasi pertama. Dari setirnya, bentukan speedometernya, dashboard, bahkan kesininya pun bagian AC-nya, konsol, mirip banget asli. Oh iya, ini transmisi manual ya. Dia juga ada yang matic. Nah, ini kulitnya masih bludru, masih enak, masih bawaan originalnya dia. Cuma ya namanya pemakaian ada aja. Entah ini kesundut rokok kayaknya, entah ada yang congkel-congkel. Cuma masih rapi, warnanya masih enak semua. AC berfungsi dengan normal. Ini gue pakai satu karena dalam gerah, cuaca di luar juga panas. Ini di upgrade jadi double din, bisa layar monitor, udah dikasih sensor mundur juga. Kalau bagian ini nggak perlu jelasin juga udah pada tahu ya, bener-bener mirip sih sama Honda Jazz. Jadi ini sama, bedanya dia nggak ada airbags. Kalau Honda Jazz ada airbags. Dia udah power window, central lock, serta udah electric mirror. Kabinnya semua umum, standar, masih enak, nggak sempit, cukup luas, dan bener-bener dalamnya pun elegan. Kelihatannya emang simple ya, dinamis. Tapi bener-bener kalau orang baru masuk di bagian Honda ini ya, Honda apapun dia bener-bener beda sama Toyota. Honda punya nilai lebih dari desain-desainnya ini. Dia lebih keren, manis, cakep. Pokoknya buat wanita, laki-laki ya, muda apalagi ya, ini bener-bener pantas deh buat gaya-gaya harian-harian kalian, buat fashion daily. Ini bener-bener asik mobil. Oh ya, mobil yang gue review ini juga gue jual. Nanti di follow aja Instagram gue, @garasibesitua Handy Flash. Di situ gue juga ngejual unit-unit gue, stok yang ready, yang udah sold out pun jangan ditanya lagi ya. Jadi yang ready aja yang ditanya. Ini gue jual dari harga 62 juta nego. Selebihnya nanti by DM itu aja, Instagram aja ya. Berarti tinggal kita lihat bagian ruang mesinnya. Tadi seperti gue bilang, mesin itu benar-benar mirip sama Honda Jazz. Start dulu yuk, oke? Oh siap. Ya, ini dia dengan IDSI 8 busi. Beda sama yang VTEC. Mirip kan sama generasi pertamanya Honda Jazz. Mesinnya mungil, irit, bertenaga, lincah pokoknya. Ini bener-bener buat harian kepake bener guys. Mobil Honda City ini bener-bener irit, mengganti motor sih kalau kata gue. Ya. Oke, sekian dulu video ini. Selebihnya nanti mobil-mobil yang lain yang bakal gue review. Tapi jangan lupa di subscribe dulu, di komen buat masukan gue, di like, serta di share ke teman-teman kalian. Siapa tahu video-video di Garasi Besitua ini bermanfaat. Oke guys, see you.